Bonjour et bienvenue dans Warhammer Chronique, l'émission où je vais vous conter l'un des nombreux récits du monde de Warhammer. Pour fêter ce premier tournage en cette année 2024, je vous souhaite bonne année et vous présente pour aujourd'hui une émission spéciale. En effet, le thème de cette émission, la musique et les chants dans l'univers de Warhammer. Car aussi surprenant que cela puisse paraître, la musique est partout dans le monde de Warhammer. Des tavernes aux temples, en passant même par les champs de bataille. En passant, je profite de ce premier tournage de 2024 pour vous demander votre avis pour améliorer cette émission. Ainsi, j'avais pour projet pour toutes les prochaines émissions de Warhammer Chronique d'accompagner la lecture immersive avec des images illustrant le thème de la lecture. Dans les commentaires, à faire savoir si vous préférez une image fixe ou des images d'illustration. En tout cas, j'espère que cet épisode basé sur les chants et les musiques du monde de Warhammer vous plaira. J'en suis désolé d'avance, mais je ne suis ni chanteur, ni musicien. Aussi, je ferai ce que je peux pour être le plus agréable à vos oreilles. Bonjour, ici Tagazog post-tournage. Pour vous dire que effectivement je ne suis pas chanteur. J'ai un peu galéré à faire le tournage de cette vidéo. Donc j'espère qu'elle vous plaira et qu'elle sera pas trop désagréable et que j'aurai pas fait tout ça pour rien. Donc n'hésitez pas à dire dans les commentaires si je m'approche plus du Pavarotti ou de l'assurance Tourix de Warhammer. Ah oui, et à la fin, il y aura un petit texte qui sera pas de l'univers de Warhammer, c'est ma petite surprise pour la nouvelle année. Et n'oubliez pas, dans le monde dangereux de Warhammer, le port du casque est fortement conseillé. Bon voyage. Oyez donc la geste du preux Sir Baldrin, qui parcourut sans trêve montagnes et ravins, pour aussir troll, ogre, minotaure, démon ou drac, et rencontrer enfin la belle dame du lac. Ayant mis pied à terre, Sir Baldrin poursuivit, plus haut sur le sentier jusque vers les sommets, mais depuis les crevasses 1 millier d'yeux l'épiaient. De nombreux regards fort mauvais, affamés et aigris. Lorsque quelques ogres ignobles sortis vifs des rochers, grognant et menaçant, face sale, air vilain, je boirai tes eaux, puis en ferai du bon pain. Alors lança le chevalier, ta tête sera trophée. Et Sir Baldrin chargea son espadon en clair. Le Borion rien ne fit à la créature joufflue, qui répliqua bien vite de sa lourde massue, l'abattant en riant sur son noble adversaire. Vil bruit rendit son crâne cédant sous le gourdin. Le vaillant chevalier tomba mort à terre, mais ce triste récit point ici ne prend fin. À l'ombre des montagnes, jamais rien ne se perd. Ses boyaux dévorés à l'abri d'une ornière, le reste ramené au fond de la tanière, son cœur honnête et franc, si loyal et si droit, fut d'un amer ragoût, le triste mets de choix. Ses jambes furent mâchées et ses 10 doigts grillés. Sur un plat de fortune, son bel écu d'airain. Ses os furent brisés et sa moelle dégustée. L'ensemble fut broyé et fini au pétrin. Le vil bras du butor de sa brogne fut orné. 9 affreux gobelins pour son trentin luttèrent. Sa grande et belle lame, si noble mais austère, fit désormais office de pic à porcelet. Sa cuirasse accueillit le bain des gobelins, une fissure comblée par son étole en lin. Son autel personnel brûlé en cheminée, son gras délicane en anape façonné. Ainsi donc Sir Baldrin rencontra son destin, au cœur des montagnes, au fond d'une marmite.
Si un jour du Levant empruntez le chemin, ne partez jamais seul, mais surtout, courez vite. À mort les Bretoniens! Barbicaire des chevaux! Vive l'Empire! Soldats du Reichland, où marchez-vous? Soldats du Réglan, où marchez-vous? Ces hallebardes, ces épées, où les portez-vous? Ces albards, ces épées, où les portez-vous? Au combat, nous marchons pour l'empereur. Au combat, nous marchons pour l'empereur. Pour Sigmar, notre seigneur et notre sauveur. Pour Sigmar, notre Seigneur et notre Sauveur. Demain, à la guerre, nous partirons. Demain, à la guerre, nous partirons. Allez au nord, affronter les hordes de démons. Allez au nord, affronter les hordes de démons. Demain, sous la terre, nous reposerons. Demain, sous la terre, nous reposerons. C'est dans notre tombe que nous dormirons. C'est dans notre tombe que nous dormirons. Alors enfin, cette guerre sera donc finie. Alors cette guerre sera donc finie. Sur mon cadavre tombera la nuit. Sur mon cadavre tombera la nuit. Sigmar, sauve mon âme, entends ma prière. Sigmar, sauve mon âme, entends ma prière. Seigneur, emmène-moi vers ta lumière. Seigneur, emmène-moi vers ta lumière. Soldats du Reichland, où marchez-vous? Soldats du Réglan, où marchez-vous? Ces hallebardes, ces épées, où les portez-vous? Baiser empoisonné et le tranchant distillé, triomphe cramoisi sont les lèvres de sang rougi. Délectable chagrin est l'âme du mortel qui s'éteint. Danse des lames, envoûtante et exquise, douleur n'est que partie remise. Héros hurlant qui proclame l'ultime et éternelle victoire dans l'étreinte de Slaanesh. Laisse-toi choir, car il est notre sombre amour, notre Seigneur noir. Baiser empoisonné et le tranchant distillé. Tiens, ton déjeuner. Et savoure-le, le prochain repas c'est demain. Surtout le bleu, tu t'approches pas de celui-là. Il est complètement taré. Une bête jadis dans les bois se cachait, entend les clairières traquant les innocents, attaquant assoiffés de leur sang, vivant de leur chair dévorée. Nul n'allait dans les bois de les vêpres sonner, ni cerf, gendarme, ni pieux homme de bien. Sinon un gai sire noble bretonien, chevauchant sans peur les sentiers. Thomas, sa mère, n'oyait point et alla dans les bois se disant chevalier. Avec lui une grande épée dans une branche façonnée par sa main. L'idiot du village l'attendait près du pont,
Où vas-tu armé de ton jouet? Prends garde à la bête, ses dents aiguisées. Mais Thomas défia toute raison. Il s'arrêta au pied d'un bouleau, s'y reposa, mais nous tourna bride. Joua battant le tronc livide, fatigué s'accorda, bref repos. Un bûcheron le gifla, griffes te prendront si tu t'attardes ici. Il le battit, mais rien n'y fit. Le gamin s'enfuit dans les bois. Sous futaie, sous racine et taillis, quand bien même soleil laissait place à la lune, il continua sûr de sa fortune, mais l'antre du monstre il vit. Pourquoi, enfant, à la chair tendre, n'as-tu écouté les conseils de ta mère? Je n'ai pas peur, cria Tom de colère, revenant pour la bête pour fendre. La peur est bonne conseillère, je briserai tes os, mangerai ta chair. Jamais on ne vit Thomas, enfant n'allez pas dans les bois. Au temps d'avant le temps, les orques partout étant, c'était le temps du malheur, le temps du désespoir, le temps des prédateurs, dont les hommes étaient la proie. Au ciel, ils levèrent alors les yeux pour implorer les dieux, et dans les ténèbres vint la lumière. Une comète à deux queues, la grande torche des dieux. Et l'on s'interrogea l'un l'autre, même les plus sages, mais quel était ce présage? Et c'est en cet instant que les orques prirent peur et se mirent à l'abri de notre saint, le prédateur. Chez les Unberogènes naquit en cette journée un enfant fils de chef à la gloire destiné. Les dieux décrétèrent que Sigmar sera le nom de celui dont le signe combattra la corruption. Ils vinrent à Sigmar tous guerriers de valeur, et de l'élu des dieux en firent leur commandeur. Ne soyons plus les proies des orques et des gobelins, car c'est l'avènement de l'homme qui commence demain. Sigmar fut alarmé qu'approchaient horde gobelines, dont butins et prisonniers constituaient les rapines. Les humains tinrent la passe, et grande fut la victoire. Nombreux nains furent sauvés. Kurgan Barbefer, leur grand roi, en premier. C'est alors qu'il s'exprima. Moi, Kurgan, je le dis, ce Sigmar est un brave. Il m'a sauvé la vie, et mon honneur il lave. Qu'il vienne en mon palais, je le récompenserai. Et c'est ainsi que Sigmar a reçu le don, orné des runes des nains. Galmaraz est son nom, brise-crâne en humain. D'un cercle d'or sacré, forgé par Alaric, Sigmar fut couronné par le grand prêtre Ulrich. Les chefs firent serment de toujours être unis pour servir le plus grand au marteau de magie. Et c'est ainsi que Sigmar fit édifier, près du Reik aux eaux bleues, son palais pour régner,
un château majestueux. Par le guerrier, le marteau et la comète, que loué soit Sigmar et l'Empire. L'arc à la main, notre vengeance porte loin, car elle est la mort guidée par le vent. La pique étincelant transperce nos ennemis, car elle est la mort rapide comme le vent. Dans le martèlement des sabots et le fracas de nos belles armures bardées d'acier, nous les azurs habitants ultuants, nous sommes comme la mort par le vent. Reposez-vous, camarades. Profitez du feu. Les orques peuvent arriver d'un moment à l'autre. Je sonnerai le corps en cas d'urgence. Petite était la taille de Scalf, mais grande était sa valeur. Il pénétra l'antre de Graug, sans ressentir aucune peur. La forteresse l'accompagnait, car la bête était assoupie. Et le jeune nain s'avança, marchant sur l'or et les rubis. Le sol était recouvert d'ossements d'hommes, de vertus morts, car dans l'honneur, leur noble vie avait connu un triste sort. Depuis des siècles, le dragon en cet endroit vivait reclus, sans se douter qu'à cet instant sa dernière heure était venue. Dans sa main, le jeune nain tenait une ancienne arme runique, et dans le cou du féroce Graug enfonça la lame magique. La grotte fut emplie d'une pluie de gemmes et de sang, par les soubresauts du monstre vaincu par ce nain si puissant. Tueurs de dragons et les siens clamèrent leurs droits sur cette cité, et à ce jour Caracascal demeure leur propriété. La recherche de la fortune peut s'avérer être fatale, mais de courage arme-toi, donc rends-toi à Caracascal. Classique. Ouais, ça fait du bien. Et de m'appeler Ascalf. Ouais, la tienne. Vous êtes cachés. Oui, bah ça va, j'ai compris. Surtout fais pas de bruit. Chut. On y va. Pour faire quoi? Putain du nano. Avec quoi? Coup de marteau. On va où? On sert pas. On suit le boss. C'est qui le boss? Grimgar le boss. Eh, ils sont pas très forts en musique, les orques. Hein. La ferme, tu vas nous faire repérer. Eh merde. Voici l'histoire d'un incapable de courir vite et de voyager loin. Dans son épopée formidable, nous le suivrons, une bière à la main. Nous sommes les nains sous la montagne,
On creuse le jour, on boit la nuit, et on n'aime pas ceux de la surface. Allez, chauffe Ghibli, chauffe. Un jour, mon ancêtre Gurdil fut envoyé creuser dans la forêt. Il y avait soi-disant du mithril, s'il y en avait, on sait pas où il se trouvait. Il fit sa cabane en bordure d'un bois touffu peuplé d'elfes sylvains. Des gens qui bouffent de la verdure, évidemment, ça fait pas des bons voisins. Nous sommes les nains sous la montagne. On creuse le jour, on boit la nuit. Et on n'aime pas ceux de la surface. Et vas-y, envoie les tambours. Arrière, tu n'es pas bienvenu, lui dirent les elfes en lui jetant des pierres. Voyant que tout était foutu, il prit la fuite en suivant la rivière. Il fut recueilli par les fées, ondine bleue bulant sur le rivage. De l'eau de pluie lui fut donnée, il recracha, quoi, tout dans leur visage. Nous sommes les nains sous la montagne. On creuse le jour, on boit la nuit. Et on n'aime pas ceux de la surface. Ah bah ça c'est sûr, hein. Courant à travers les fougères, il arriva près d'un village humain. Bien sûr qu'on y vendait de la bière, mais aucun homme ne voulait servir un nain. Gurdil massacra le patron d'une taverne à coups de tabouret. Puis il rentra à la maison, et de la mine il ne repartit jamais. Nous sommes les nains sous la montagne. On creuse le jour, on boit la nuit. Et on n'aime pas ceux de la surface. Amis, restons bien à l'abri. Mangeons, buvons dans nos maisons de pierre. Là-haut, c'est peuplé d'abrutis. Allez, patron, resserre mon cul de bière. C'est parti. Nous sommes les nains sous la montagne. On creuse le jour, on boit la nuit. Et on n'aime pas ceux de la surface. Nous sommes les nains sous la montagne. On creuse le jour, on boit la nuit. Et on n'aime pas ceux de la surface.